Abana aba abake bachire bono buna bakoboria obogabana nsa, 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 bataramanya mang'ana, bagotioka amabere ekeng'werere. Abana basungire chigoti korwa Nairobi gotirimboka Narok abwo chigoti echi chire chichire abasacha eh, nabwo togochi koa chikura gaki eh, eh, mboro nabasungu gotirimboka abwo chigoti chiasungirwe chiasungirwe bono tokumete na niki igo. Ase amarieta nkorokwa Wesley Mokua aka Daddy, inche nomokaaji o North Mugirango ase omogavana one akorwa Walter Chanua Onkundi. Ase okobogera kwe rituko ria rero ntwaba nomoichano omonene sana ase abang'ina gete babere batato bakorama omogavana Walter Chanua Onkundi bachire baeirwe chisanitary towels chioka bamanya gochaka korama omogavana oito gochanua ng'a nomwana ng'a takonyara kerogo kia obogavana. We want to make a warning togwonie abang'ina aba aba kabisa gochakera Jerusha momanyi togwonie omonto korwa Pamela Achiki togwonie omong'o togwonie omong'ina okorokwa ng'a Ekenyorini batige egosori pi pi kabisa yogochecheria omogavana okwo na gochechanwa Onkundi. Naende onye bakogenderera komorama korwa bono na kogenderera nabo torache totebe ng'a abang'ina aba bono tori korwa ase ase eng'encho nabo batokinire korwa inse, ebagokinia abana babe abagambi, tari bagokinia abana naende bache kobaita korwa emetugoro. Egento kende, Jerusha momanyi nabwate agasupport efinancial bill tokamotiga, naende ochakire korama abagusii ng'a tibakonyara birogo. Omong'ina oyo nki eke gose akariete? Nki ekaire abang'ina bande twakanire naende twamure warning. Chairman bw'ekerenyo main boda boda aiga North Mugirango. Bono mambia, mambia ntoigwe eredi abang'ina babere batato iga bakorama omogabana oito Walter Chanua Onkundi korwa North Mugirango. Bagoteba ng'a Walter Chanua osugunanirie obogoti. Abang'ina aba ng'ai baroche ekenyoro gegoteba na penye nia, penye wazee apagaripiki neno. Mbakwanete na penye bakungu, mbatebeti bakungu, ebatebete buna penye wazee apagaripiki ne, apagaripiki neno. Bono, egento tware gokwana neke na konya abakungu aba batumire ba- ba- bagotumekwa na cherusha, bachakire goteba ng'a ng'a Walter Chanua takonyara. Walter Chanua takonyara, omokungu oyo Cherusa nere obang'ainire ne chisanitary towel, ne chitangi gochia chisukuru, erinde abang'aine na bachake gochecheria omwana ominto. Omwana ominto nere tokoa chikura 2027 nere noo tore nere nere togosupport mpaka omoerio. Egento kende, egento kende, ekerogo eke kia obogima ngebwate chinguru sana, lakini Cherusa oyo tarakonya banto pi ase Walter Chanua bado ntoramobeke ase egasi lakini okonyire abana boda boda ase abarigeria chireses, erinde boda boda nero yetegeme erinde ekore egasi gochia motwe iga iga. Igo tware gotebia abanto baminto Nyamira enkima na North Mugirango enkima mpaka Kenya enkima ase yaitabire, omong'ina oyo Cherusa momanyi atige gochocheria abagusii erinde amanye na abagusii nabo mbabwate chinguru naende nkogamba bare. Angotaka korwa strong warning ntenenete niaba ya Gen Zs togosaba oborai obuya omong'ina Cherusa nkwagosa naende kwagosire bobe korama Walter Chanua omogavana abanto bancheranire ekaunti yaito bono iga toenderete korora gento nkeiyo gegokoreka because amorororo you are over 50 years ndika abanto buna intwe toranyore chiofisi echi chiaito naintwe to occupy. We need change and we need change. Tiga korama omorai omorai gachorirwe oakirwe amabuta eh abang'ina gaki kamoranche morora ntochicha mpaka nyomba toche kobakwani. Omogambi siko omogambi asikwe totage gocha nabo tokobaa amaiga buna chiGen Z ng'aki twarosire.